ДӀайолор яри те? Йолор ю де. ДӀайолор яри та? Шо кхидела? Хьан ца кхоссаелча, дам? А кхоссавай? Дела, цуна. Йо, метри. Давал, Аллах дела. Лази ахьа, лазина. Тамар, да, да, да. Дела дама он де, и? Вот он ири, хол, цун гӀасх ма та ве. Ца, на ве, ю, нохчий суна. Уж. А, уж, я бу. Это. Ящерица, исан хӀума ю иза. Цу самца, катюша, цу самца до. Лейла, ма туйт лац, цуьнга вайнка. Хьидачу я ица? Я, мег чу. Чу Ӏаш муьчун хьалахь юьш са. Муж гулюш. И цуьн вообще яцарх цуьн и муж. Хьажа цуьн букъ безин лаьттачерх со. Аллах дела. Хьан дуьллуш? Дерер, къа ца аьлла, змея хьажа аьлча, кхийри ас цо. Вуш хьал те машен ялуш мери хӀокху тайна. И хин ура я, харми. Хьал долал къахкайеш. Ваттангириш. Кхуза и мокху и динни я, на то хан. Экъ цӀазмаш. А. Хан бас та ишти. Кхуза та бу целил, бу целил. Кхи буцци дац хьожсом. ЦӀимши? ХӀа. ХӀа, селхан гайтир сон. Тхо селхан эцхьа ма дар, тевзнахь. Тхун змея ма гир ицця. Хари змея ма гир йоккха йош. Лейла гир. И оло кхо ватан гир яра оле. Ита яши сан хӀун юкъе, ну, змея сан буй, ну, лахьан бац, са алам олцунах. ХӀарин дӀаяьккхина, ХӀа, юхьан цу дӀайоккху. ХӀокху йила панорама. Ма чӀогӀа хаза кхуза, я?